Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain ar tarár bóinain ókkol? Te aijja uggúa sáde onorár uggúa page deháiyum, Facebook page. Te ibá loi sáde kessú onorá buzí faribá. Onorá yamma screen mazé uggúa UNHCR or logo loi uggúa page. Page ibár nam óilde Rohingya News Malaysia. Like asé de 15,000, follower asé 33,000. Te onorá cúndor gorí só. Zane de manúic zetará asé, sine de manúic zetará asé, tará honó page ibá dekíyore zani feli fare, sini feli fare. Ar zetará no zane, zetará no buzé, taráre uggúa bodda scam gore. Page ibár zimmadar honnúa aññí honó no zani, yáni page ibá hone solar aññí yó no zani. Kiyólla hoilé page ibá ze solar, ibá sáde hé dur húciyar ola no. Tuñí page ibáre agottún ekká gorí kiyal gorí só. Rohingya leikké de yían sóiyi gorí leikké, oke, yían manilam. News leikké de yíanor mazé ekkána gorí mistake óiye. Malaysia leikké de yían borabor sóiyi. News leikké de yíanor mazé de ekkána gorí báfe de hotá. Endilla news leká de añára honó zaga mazé no dekílam. News leká sóiyi kiyólla no hoódde yían onorá zano de tákile, sino de manúic de tákile comment gorí hoi aiccó. Toi aññí tuáñráre page ibá zikir kiyólla gorír héen hoilé, tuñí zodi page ibá mazé zaiyóre sódde tákile, zetará niki UN or mazé card fabólla bóli register gore, register gore de habos yíanor mazé QR code banai, photo banai diyóre mani print gore de héndilla dahá za. Toi ibá zendilla gorí QR code banai, héndilla photo lagaiyóre print gore, iín ó sáde tuñí tuáñr mobile ottún 1 second or bútore niyalai faribá, tuáñttú mone hoódde héndilla. Yían aññí tuáñráre forottú gorí hoiyúm, agottú page ibáre añára agottún sáf gorí. Toi zetará niki noya manúic ókkol asé, zetaráttu niki UN card nai, tará zade foila first video iín dekíle mokkol fol ói zaiboi, ó mare, añáráre card diye falla, añára card faiyum falla, añára yían loi safe táikkum falla, endilla no báiyain ókkol. Toi ibá zennúa niki video banaiyóre tará print gorér habos iín, iín sáde tará nize baze goríyore banaiyóre tuáñráre dibolla saádde, zetaráttu niki card nai taráre dibolla saádde. Buzó né, onorá beggín húciyar táiba. Endilla behazor, bewaja entezar loi onorá no tákiba. Endilla maincór fáñdor mazé onorá no foribá. Iínoré onorá luma óti luma biccác no goríba. Onorá bout mikká bout video ókkol saiyó de tábo, UN or babote video yar age bout banaitam aññí. Ziín niki habos ókkol banar QR code loi, photo loire habos ókkol banaire dahár. Iín zetarár niki habos banai dibo, taráttun hámaká thiañ sañs goríbo. Toi hétolla onorá mani UN or register goijjó héen hoilé, zenná niki UN or website ottún officially niyalai diye habos, yían loi táiba. Endilla photo loi, scan loi, QR code loi onorá no moribá. Híya zodi onoráttun azzu lager héen hoilé, onorár photo loi QR code or mazé scan goillé nam aiyé de héndilla azzu lager héen hoilé, just onorár mobile or mazé ChatGPT download goríba. ChatGPT re tuñí tuáñr detail diyóre héndilla habos 180 gán banai faribá. Iín ó beggín free, adá foicá dó no foribó. ChatGPT kúliyóre yíanor mazé tuáñr detail dódde tákile tuñí zeén gorí banaitó hoó héen gorí banai faribó. Yían mazé cúde aññí onoráre buzábolla kessú detail ókkol yían mazé aññí lekí diyí, lekí diyar fore yíanor mazé ekkán añár photo diyum, ziyán niki passport size or photo. Toi yíanor mazé ekkán passport size or photo loiyóre diyí, diyóre zate ChatGPT re foóñsai diyí, ChatGPT ye añáre ehón 2 second or bútore banai dibi asó. Aññí sáde duror mazé tuáñre live deháir. Ere honó cutting nai, aññí ChatGPT re zendilla hoiyí, héndilla ChatGPT ye añáre banaiyóre diyé, yíanor mazé uggúa PDF dekó né. PDF mazé sibi dóite gile añáre PDF ekkán banai diyé. Toi yíanor mazé QR code ó diyé, photo yó diyé, yían sáde añáttu banaité 2 second no lage. Tuñí kiyá banai no faittá? Thiañ diyóre kiyólla banaitá? Zetaráre tuñí thiañ diyóre banai diba, taráttun arekká zil lamba ói zaiboi, íta bade aró arekkán torika tuwaibo, maincóttun thiañ hamaibólla, thiañ loibólla. Híin honó tará sóiyi gorí dito no, UN card thiañ diyóre kina no fa. Tuñí 2 lak thiañ hóssa goilleyó UN card thiañ di no faiba. Iín sáde aññí zendilla niki ChatGPT re hoiyí, héndilla gorí ChatGPT ye banai diyé. Tuñí sáde QR code ibáre scan goríyóre sai faribá detail hondilla. Tuñí yíanoré screenshot lo age, screenshot loi bade tuñí scan goró. Toi ere ziín niki detail asé, iín añár sóiyi detail no. Iín aññí ete tuáñráre daháibolla, buzáibolla banaiyóre diyí de. Toi tuñí ibá scan goró, QR code nam hondilla aiyé só. Toi hétolla beggín húciyar táiba, zedún niki Malaysia mazé noya notun báiyain ókkol aiccó, bóinain ókkol aiccó, onorá zare tare biccác no goríba. Beggíne tuáñráre mari háibolla kucíc goríbo de, buzó né? UN card thiañ di kina no fa. Acá gorí onorá beggíne buzí faijjó. Video gán like goille like goríba, ar onorá e video share goittí no faraibá. Kiyólla hoilé tuáñr ekzonor share gorónor zoriya ar duwá manúic duk no faibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.